doctor Reyesaro no interpreta sueños. No te dice qué significa cuando se te cae un zapato volando. Explícales por qué. No significa, no, tampoco interpreta qué significa cuando sueñas que una ola del mar te come. Tampoco interpreta cuando sueñas a alguien muriéndose, ni que se te cayó un diente y te quedaste chimuelo. Y lo digo porque al pobre doctor Reyesaro, un hombre de ciencia, un hombre de medicina, un día lo invitaron a un programa de radio en la Ciudad de México y cuando él llegó al programa listo para hablar de los trastornos de sueño, el entrevistador le preguntó que qué significaba soñar con diferentes cosas. Sí, exacto. Y el doctor así. O sea, tras de que se vuelan a nuestros especialistas, no se informan, ¿no? Exactamente. Y ahí andan preguntando. Exactamente. Cosas que Pero no. les voy a decir una cosa. Este programa que hemos hecho de los concursos de ronquidos tiene una razón muy profunda. Porque al final, un gran porcentaje de la población, Reyes, padece de trastornos de sueño. Y no tiene idea. Así es. Aquí, en este auditorio, la tercera parte de la población tiene un trastorno de sueño o conoce a alguien que ronca, que no deja dormir a los de al lado, o conoce a alguien que no puede dormir a pesar de múltiples tratamientos. Eso lo podemos ver en cualquier población del mundo y nuestro país no es de excepción. Así es que en Puebla hay insomnio, hay ronquido, hay trastornos de sueño y con mucho gusto estamos aquí pues para explicarles qué hacer en caso de que tengan algún conocido. A ver, ¿quién duerme fatal en este auditorio? Mira, insomnio, roncan como camiones. Casi todo. Se desvelan por estar con la telefonía, con el WhatsApp, con la mensajería. ¡Eh! O el Candy Crush. A ver, otra pregunta. Otra. Se están quedando dormidos en clase, aunque no esté tan aburrida. Otra. Entonces, hay un buen de trastornos de sueño como en cualquier población. Pero te falta uno. Sonambulismo. Yo. Hablan ¿Eres dormidos, sonámbulo? ¿Hablan dormidos? Hablan dormidos. ¿Hablan dormidos? se levantan cansados. Se despiertan para hacer pipí hartas veces. Se duermen cuando están cooperando. Seguro, ¿no? O no quieren cooperar porque tienen sueño. Claro. Tienen que tomar mucho café o algo que tenga cafeína en el día para mantenerse alertas. Se la llevan a puro Italian Coffee. O Red Bull. O Red Bull. Bueno, el caso es que es una realidad. Una tercera parte de la población del mundo duerme fatal. Y no nos damos cuenta del impacto que tiene no dormir. Ya olvídense de andar de un genio negro o andarte arrastrando por la vida. Así es, y como podemos ver en los jóvenes, cada vez más atendemos en las clínicas de sueño, pues precisamente porque no tenemos clara la importancia de dormir y pareciera que es un desperdicio de tiempo para muchos jóvenes. Así es que mucha atención con eso, pónganle límite a sus horarios, porque dormir no es un desperdicio, dormimos para restaurarnos, para funcionar bien mentalmente al día siguiente, y si están durmiendo mal, van a empezar a bajar sus notas, así es que a dormir mejor. Oye, pero a ver, explica una cosa. El que no duerme no baja de peso. Dame la lista entera. Sí, no descansa bien, están con necesidad de consumir sustancias, no pueden bajar de peso, de hecho se da un crecimiento lento y con gran dificultad para bajar, sus funciones mentales superiores comienzan a disminuir, comienza a disminuir su capacidad para desarrollar cualquier cosa, se enferman más, son más irritables, más lentos física y mentalmente, y bueno, obviamente envejecerán más rápido. Mi abuela decía, ¿quieres ser bella? Descansa, descansa, descansa. ¿Quién duerme 6 horas en promedio? Yo. Hija, tú duermes como 10, mentirosa. No. Duermo como 6, 5. Es mentira. Ayer Muy se mal. despertó a las 3 de la tarde. Bueno, pero porque me Por dormí eso a las les 9 de digo la todo. mañana. Bueno, Sea lo que sea. ¿y por qué Yo sí te tengo dormiste vida a las 9 de social, la mañana? porque yo sí salgo y tengo vida social y fiestas. ¡Y fiestas! Ni le aplaudan, ¿eh? Si lo que pasa es que cuando tú estás Una vez al propagandeando, yo año. estoy haciendo una revista. Oigan, 7 horas, 8 horas, Es que sí, 9 horas, provincia. No, muy poco. 4 horas,
O sea, 5 o 6 horas es Sí, el promedio. Ese es el promedio que se duerme en las grandes ciudades y resulta que lo mínimo que debemos dormir son 7 horas. Y los jóvenes, recordemos que cuando dormimos secretamos la hormona del crecimiento en una de las etapas más profundas de sueño. Los jóvenes menores de 20 años todavía tienen una muy buena oportunidad de crecer. Y si no duermen adecuadamente, pues se quedarán con la estatura que están presentando, incluso desde los 15 años. Es muy importante, es otra de las razones por las que tenemos que dormir el tiempo adecuado, además de lo que hemos mencionado en términos de salud, de bienestar, de buen desempeño. Esta cuestión del crecimiento es muy importante. Ok, ¿por qué es importante atenderse cuando uno ronca? Bien, el ronquido indica que estamos respirando mal. Nos lleva tarde o temprano al desarrollo de un problema que se llama apnea obstructiva de sueño. Todo el que ronca lo hace porque tiene un crecimiento anormal en las estructuras que están alrededor de su garganta. Este crecimiento hace que cuando nos relajamos durante 4 etapas de sueño, desde que nos quedamos dormidos y hasta que soñamos. Es muy importante soñar, es un indicador de un bien dormir. Las personas que roncan cada vez van perdiendo la capacidad cada vez más de soñar. Y entonces pasa esto porque al relajarse, desde quedarse dormidos en un inicio, cuelgan esos tejidos que están crecidos y al paso del aire provocan esta vibración que es el ronquido. Mientras más intenso, más dificultad para que pase el aire. Esto ocasiona que se interrumpa la respiración por algunos segundos y es aquí donde viene la apnea, que es dejar de respirar. Todos ustedes habrán visto a alguien que ronca y los escucharán que roncan 3 o 4 veces. Después viene un silencio o unos gemidos raros como estos. Y al final de la apnea viene un ronquido intenso acompañado de un movimiento. Entonces este movimiento brusco hace que la gente interrumpa su sueño y es por eso que en las etapas de sueño profundo, en la tercera, además de producir la hormona del crecimiento, nuestro cuerpo también produce un par de hormonas llamadas leptina y grelina, que son las hormonas de la saciedad. Al interrumpirse tanto el sueño para volver a respirar, las personas roncadoras no producen estas hormonas, cuya función es avisarnos cuando ya debemos pararle a las semitas, a las chalupas y al camote y a tantas delicias que hay en esta ciudad. Entonces no se tiene ese estímulo de que ya estamos saciados a nivel de aparato digestivo, sino se sienten saciados más arriba, comen de más sin darse cuenta y esto por supuesto les lleva a aumentar de peso. El aumento de peso es el principal factor de riesgo para roncar, toda vez que dentro del cuello están las estructuras que nos hacen roncar. Nos aumenta no solo la cintura, también el cuello y con ello estas estructuras. Ah, ¿por eso el gordo ronca más? Así es, y somos un país de obesos y personas con sobrepeso, y este es el principal factor de riesgo. Oye, ¿y por qué el borracho ronca mucho? Bueno, el borracho y también los que toman medicamentos para dormir, porque son depresores del sistema nervioso central, y eso nos dicen mucho en la consulta, Marta, sobre todo las parejas, que cuando beben roncan el doble. La razón es que se están relajando el doble de lo natural, de lo que normalmente nos relajamos al dormir, y ello intensifica el ronquido, intensifica las pausas respiratorias. Y bueno, esto también hace que no descansen, que se depriman, que se pongan ansiosos, y luego la vida cambia y van a ver a otros de nuestros especialistas que frecuentemente invitas, pues porque su vida se altera y muchas veces no saben por qué. Lo que les está ocasionando esta alteración a nivel fisiológico, a nivel de su cuerpo, de su personalidad, es precisamente el no tener ese sueño profundo, el estar constantemente interrumpido. O sea, la gente que ronca es gente malhumorada, irritable. Sí. Sí, porque no descansamos, Muy obviamente. sensibles, pero además se quedan dormidos durante el día. Se quedan dormidos en el colegio, en el trabajo, al conducir. Es un factor de riesgo también muy elevado para presentar accidentes de tránsito. ¿Y hay algún ronquido que sea sano, o todos? Porque son de diferentes intenciones. un ronquido sano, Pero un sí. ronquido que digas por lo menos, no, por ejemplo este es como muy rico, el de... Que es el ronquido más asqueroso. Pero que hay. no es... No, es... Rebeca, pero ese no es ronquido. Sí,
Sí, no. Sí, es una especie de, ¿no? Eso se llama catatrenia, Ok. pero también... Catatrenia, cata, labio, trenia, aguado. Dificultad para exhalar. ¿Qué es catatrenia? ¿Dificultad para acaba de exhalar? hacer, o sea, entra el aire sin dificultad, pero sale con dificultad. En el roncador es al revés, entra con dificultad en el ronquido y sale más fácil, ¿no? Entonces... entra con dificultad. Sí, Exacto. Y el otro es... así es. Sí. ¿Qué? Ya entendí. Sí, el soplido. ¿Ya vieron qué interesante? El ronquido entra bien, entra mal, pero sale bien. Sí, y bueno. catatrenia. Catatrenia. Entra bien, pero sale mal. Así es. Sí, entonces, a veces roncamos, como probablemente ayer te pasó, después de un día arduo de trabajo. Cuando se ronca ocasionalmente es porque hay lo que estamos diciendo, una fatiga excesiva. Pero cuando se ronca habitualmente, entonces es cuando ya se debe tener cuidado. Claro. Bebió hasta las 8 de la mañana. No trabajó ayer. Bueno, pues por eso... ¿Ayer quién trabajó? Marta. ¿Ayer trabajé yo? ¿O ni se enteraron? No, sí Ya trabajaste. el Autódromo Hermanos Me consta. Rodríguez. Me consta que sí trabajaste. Desde las 9:30 de la mañana hasta las 2 de la tarde. Es que es domingo, hija. También tenemos vida social. Ok, vamos a ver cómo ronca Puebla. Está aquí en el estudio, en el Complejo Cultural Bicentenario Internacional, Cintia Canela, o nada más lo mandó. Yo creo que nada más lo mandó. Bueno, pues Cintia Canela mandó el ronquido de Marí Carvajo Canela, Que su hija. de 4 años. A ver. Suéltala. Tiene adenoides esta niñita, yo creo, ¿eh? ¿No? Mi vida. O sea, una niña de 4 años no tiene por qué roncar. No, y si nos damos cuenta va incrementando la intensidad y los espacios entre la frecuencia respiratoria, los espacios entre cada ronquido. Entonces, ahí nos ejemplifica claramente cómo hay dificultad para que pase el aire. Esto de inmediato hace que baje el oxígeno y en los niños afecta mucho su crecimiento y su desempeño diurno. Son pequeñitos, ellos no tienen tanta somnolencia diurna, pero son pequeños con problemas de conducta Por eso, esta niña puede ser la clásica niña hiper ultra berrinchuda, irritable. Sí. Y es porque no está descansada. Sí, así es, y también empieza a tener malas notas en la escuela, pues porque no llega al sueño más profundo en donde nuestro cerebro precisamente se restaura. Así es que esto nos deja claro que no es normal roncar en ningún momento de la vida. Por eso, pero Mari, que tiene 4 años, ¿por qué ronca? Bueno, los niños roncan por 2 cosas. También tienen un crecimiento anormal, como mencionábamos al principio. Ellos normalmente en amígdalas y adenoides. Entonces, esto lo heredan de papá o de mamá. Esto es un rasgo anatómico que tienen todos los niños roncadores. Pero, como escuchamos, sufren para respirar, no descansan ¿Y entonces adecuadamente. cómo se trata una niña de esa edad? En el caso de los niños, hay que hacer un estudio de sueño para descartar que el problema sea severo. Severo significa que tienen muchas apneas o que tienen muy largas estas apneas o que el oxígeno les baja mucho. De ser así, no se les opera, aunque el tratamiento más frecuente es quitarles adenoides. Tú no y eres fan de amígdalas. quitar la adenoides y amígdalas. Solo que estemos muy seguros. En los adultos no, de plano Ok. cada vez se hace menos. En los niños se hace más, se practica más, porque es raro que tengan un grado severo, aunque los hay. Y cuando tienen un grado severo, les colocamos una mascarilla que les permite respirar, se llama CPAP, es un respirador y ayuda a que dejen de roncar por completo. ¿Pero eso se compone algún día? Sí, bueno, ya que están sanos los pequeñitos, ya que oxigenaron durante unos meses, entonces ya se les puede dar el tratamiento quirúrgico y con ello mejoran mucho. Pero nada más dime una cosa. ¿Tiene uno que atender sin duda a un niño que ronca? Sí, absolutamente, porque si no va a sufrir toda la vida y de adolescente, ya ni siquiera esperamos al Pero como adulto. dijiste, va a ser un niño irritable, va a ser un niño que no le va a ir bien en el colegio y va a ser un niño que no va a crecer igual. Y además tienen sonambulismo, enuresis, es decir, se orinan dormidos, tienen muchas otros trastornos de sueño
en común, ¿no? Hablan dormidos, se orinan, hacen sonambulismo, terrores nocturnos. Son muchas las razones por las que debemos atender a los niños roncando. Cintia, atender esa polluela. ¿Cómo ronca Puebla con el doctor Reyesaro regresando desde el Centro Internacional Mundial Benjamín Gil de la Universidad Autónoma, ¿no es cierto? Turno vespertino Del Teatro del 127. Complejo Cultural Universitario de la Benemérita Universidad de Puebla. Regresando en W Radio. La caravana de baile transmitiendo en vivo y en directo desde la ciudad de Puebla. Regresamos. Esta es la diferencia entre querer y tener. Viendo en vivo y en directo desde la ciudad de Puebla. ¡Continuamos! Y estamos de regreso en Puebla, en el Teatro del Complejo Cultural Universitario de la Universidad Autónoma de Puebla, mejor conocido como el CCH. Como el CCU. Y estamos en la caravana de baile en vivo con todos los cuentavientes poblanos. ¡Qué Que maravilla! están a todo lo que da. Y estamos hablando con el doctor Reyesaro, para todos los que nos escuchan en el resto del país, el director de la Clínica de Trastornos de Sueño de la UNAM, de la roncadera. Ya escuchamos el primer audio de Cintia Poblana, que mandó a su hija de 4 años roncando, y explicamos lo importante que es atender a los niños tan chiquitos que roncan. Y ahora vamos con Gemina Castelán, que mandó a su sobrina Giselle, de 19 años. Y lo más increíble de todo, Reyes, es que Giselle dice que la calumnian, que ella no ronca. Bueno, Y Giselle, esto dicen todas las personas roncadoras. La confirmación de que roncan es que ellos lo niegan. Claro. Y lo niegan por una sencilla razón, les pasa dormidos. Claro, pues uno no sabe. No se dan cuenta. Pero así ronca Giselle. Suéltala, Chapo. O sea, un oso. Es ahí donde se empieza a aplanar la respiración. El ronquido siempre nos da risa, pero en realidad... Pero ese es un rugido inofensivo, ¿no? No, hija. No, O sea, no lo hay. No. Con esa intensidad. No hay ronquido, perdón, no hay ronquido inofensivo. pero era así. Hasta el chiflidito molesta. Hasta el... Todo. No hay ronquido amable ni ronquido... Sí, es importante Amistoso. cuando empieza, aquí podríamos decir a Giselle que puede atenderse, es muy joven y se va a evitar muchos problemas. Fíjate que más allá de lo que comentamos, las chicas sufren mucho porque sus parejas les dicen que roncan como hombre. Sí. Les- Marta es una de esas. Yo ronco. Ajá. Yo ronco. Pero como hombre. Así. Ajá. Así ronco. O sea, veníamos en la camioneta, 7 de la mañana. Hoy ronqué. Así no sé, ¡claro! Yo sí lo oí. Y- Ay, sí, dice Luz que sí. Así. ¿Cómo? Pobre de Mario se quería dormir, hija. En un momento pudo. Entonces, sufren mucho y por eso es importante, además de por lo que mencionamos, de Por la trastorno salud. respiratorio, ¿qué significa? Sufren mucho y a veces cuando viajan en familia, cuando viajan de trabajo y comparten habitación, de verdad que es un motivo muy frecuente en chicas, en jóvenes, que vienen a vernos porque todo mundo les critica la manera en que roncan y además se quejan de que no dejan dormir a los No, y demás. claro, así roncar femenino no es, ¿eh? No. Isabel manda su propio ronquido. Me pregunto yo quién la habrá grabado. Suéltala, Chapo. Santo. Un mono araña, ¿no? O algo así, un animal. No.
Es como un pum. Eso sí te da un susto a medianoche, ¿eh? Ahora, perdón, a mayor intensidad del ronquido, más malo es. Sí, el de Isabel nos lo deja claro, es más intenso que los anteriores. Entonces, a mayor cantidad de decibeles en el ronquido, llegan a haber ronquidos, ahí se han publicado, hasta de arriba de 90 decibeles. ¿Cómo cerca suena? de 100, Porque nadie los ha oído más que tú. A ver, haz la imitación. Suena como los trailers que van de bajada, así. Intensísimo. ¡Ay, no! Otro. Esto es parte de la prueba que le hacemos a los pacientes. Tenemos habitaciones en la clínica de sueño que están hechas especialmente para que las personas descansen y para que no se perciban estímulos fuera de estas ni hacia adentro. Sí. Hay personas que roncan y se escuchan sus ronquidos a 20 metros de donde está el área donde estamos grabando los estudios, y este ronquido intenso es justo el que No, bueno, Dios de mi molesta vida. a la Claro. persona. Y es justo en el que recordemos que estos ronquidos se toman en algún momento de la noche, pero nos vamos relajando gradualmente. Llega el momento en que con esta intensidad y los ronquidos que hemos escuchado tienen las apneas. Se interrumpe el sueño mientras más relajados estemos. Claro. Entonces, Ok. en algún momento han presentado apneas las personas que acabamos de escuchar. ¿Qué tal las abuelitas y las mamás cómo roncan? Olga Flores mandó los ronquidos de su mamá. Suéltalo. No, ya. No, bueno, hay dos etapas ahí. Y es así. No, Mamá, esa no. señora se va a morir. Mamá, ¿qué quieres desayunar? Huevos con tocino. ¿No? Bueno, ¿Cuáles son esas dos etapas? aquí hay dos momentos, si se dieron cuenta. Viene un ronquido, pero para evitar que se tape la vía aérea y venga la apnea, hace un segundo esfuerzo por respirar. O sea. Entonces hay una mayor obstrucción. Cuando se relaje más Olga, sin duda va a tener Así apneas va a morir. profundas. No, va a tener apneas. Debemos atender, porque lo que acaba de decir ahora en broma Marta, cada que baja los niveles de oxígeno, mueren células de nuestro cuerpo, y las que más se afectan son las del cerebro. Entonces los problemas de atención y memoria son como un denominador de las personas que roncan, como acabamos de escuchar, y que obviamente ya tienen apnea. Entonces es un buen indicador. Boca seca al amanecer, falta de descanso, que amanezcas con sensación de que no descansaste, sueño a lo largo del día en diferentes momentos, cabeceadas, sobre todo cuando estás en situaciones de poca actividad física, esta irritabilidad que comentamos, necesidad de consumir alguna sustancia que te mantenga alerta durante el día. Cualquiera de estos combinados con el ronquido, y mientras más síntomas de los que he mencionado están presentes en una persona roncadora, tienen más grave su apnea de sueño. Claro. Ok, va. Zan mandó el ronquido de John, que es su pareja. Ok. Ay, muy prudente. Va para afuera, ¿no? No hay prudente, son horrendos. Mejor es para afuera. Ahí hay una apnea y ahí se rompió, ¿no? Ahí justo se rompió la apnea. Vale. Esa pausita es la apnea. Sí. Oye, esto no está bien. No, bueno, aquí hay dos tipos de apnea, la que es total, y esto nos está indicando una obstrucción parcial. Si se dan cuenta, va cambiando la intensidad del ronquido, y al principio había dificultad para exhalar, era muy breve el periodo de exhalación, y después va aumentando la intensidad del ronquido. Pero al final viene un ronquido intensísimo. No presentaba apneas cortas, pero lo que pasa ahí es que disminuye el volumen de lo que se respira. No deja de respirar, pero respira mucho menos, respira con gran dificultad. Le entra menos oxígeno. Y es al final que hizo un ronquido más fuerte que tú y yo hemos hecho. A jalar aire. Sí, entonces ahí se recupera la respiración, pero se vuelve a relajar, vuelve a dormirse, y el problema se repite incesantemente durante la noche. Sí. Paulina Reyes manda los ronquidos de su novio Juan Carlos Domínguez, de 27 años. A ver.
Cortito pero molesto. Una motito. Esa sí es la apnea. ¿Viste? Esa es una apnea. Justo acaba de pasar una apnea. Bueno, y para terminar, Patricia Pineda, de 29 años. Patricio. Ahí está. Bueno, aquí vemos también uno muy intenso, y lo que llama la atención es que las personas que enviaron sus ronquidos son muy jóvenes. Normalmente el ronquido se intensifica con la edad por dos razones, porque después de los 30 se da más fácil un aumento de peso, viene el sedentarismo por cuestiones laborales, entre otras, y miles de pretextos, pero además los músculos se vuelven flácidos, y a pesar del ejercicio viene esta flacidez en todos los músculos de nuestro cuerpo, y son dos cosas que se suman para que se ronque cada vez más. Entonces sí es de llamar la atención la edad de las personas que mandaron sus ronquidos, pero como dejamos claro, y como también los audios que nos han enviado, el ronquido está presente desde la infancia, y nunca es normal roncar, menos con la intensidad de lo que los hemos escuchado. Wow. Bueno, tenemos premios y alegrías, ¿no? Sí, por favor, claro. Para los de los ronquidos. Ustedes van después. Ustedes van después. ¿Qué dirían que es primer lugar? 1, 2, 3, ¿no? 1, 2, 3. Patricia está muy Patricia, cañona. exacto, totalmente. Muy cañona. Olga Flores con los ronquidos de su mamá. ¿Y quién dirían ustedes? La baby, ¿no? La de niña. 4 años que se lleve su alegría. Bueno, pues tenemos para estas 3 poblanas adoradas que mandaron sus audios, nada más y nada menos que 3 alegrías cortesía de Smartbox, que van a hacer experiencias de lo que quieran, un facial, un masaje, una aventura, una cena, lo que ellos quieran, cortesía, vuelan paracaídas, la niña de 4 años puede manejar un auto deportivo, aprender a surfear, a probar su destreza en una práctica de tiro con arco, un vuelo en helicóptero, o podemos aventar a la niña en paracaídas. También. Todas las vacaciones están a la vuelta de la esquina cortesía de Smartbox, que tiene más de 1000 experiencias para salir de la rutina y vivir algo diferente. Son fáciles de utilizar y están en Smartbox México, en Facebook, en Twitter Smartbox-México y smartbox.com.mx o al 01800-841-5511 para Cintia, para Olga y para mi queridísima Patricia, su Smartbox, cortesía de Smartbox. Gracias, doctor Reyesaro. Muchas gracias. Para cuando vayan a la Ciudad de México, cualquiera de los cuentavientes que esté escuchando este programa en el resto del país o aquí en Puebla, el doctor Reyesaro está en la Clínica de Trastornos de Sueño de la Facultad de Medicina de la UNAM, en el Hospital General de México, y pueden llamar al 5623-2690 y 4173-2160. Te queremos, Reyes. Un aplauso para el doctor Reyesaro. Muchas gracias. Arriba Puebla. Oigan, y para dormir bien, porque estamos muy enamoradísimos ahorita de Silly, que como ustedes saben son colchones de primer nivel con la más alta tecnología, gracias a pues los grandes esfuerzos de muchas parejas del Cásate con Marta de Baile. Silly les va a dar de forma exclusiva un precio súper especial en la compra de su colchón, y para todos los que nos están escuchando que participaron en el Cásate con Marta de Baile, van a recibir en su correo electrónico toda la información para que puedan hacerse acreedores a esta nueva alegría que Silly les dará, o quizá a lo mejor ya lo recibieron y aprovechenlo, porque solo tienen que ir a su tienda favorita
escoger el colchón que más les guste, comunicarse a Silly de México con la señorita Rocío Jasso en el 01-722-27-31-810 o al correo rjasso@silly.com y ella les va a dar el precio especial, les va a resolver cualquier duda sobre el colchón Silly que a ustedes les gustó, y esa es la forma en que Silly felicita y desea que en la nueva etapa de la vida del matrimonio disfruten de su descanso y del buen dormir. Y esta es una promoción cortesía de Silly, válida hasta el día 30 de abril.